Гужемлэн ӵыдонтэм нуналъёсыз. Кема ортчись толуйёсы кыӵе малпаськом шуныт нуналъёс сярысь, но со вуэ но шӧдыса ик вуоно ӧвӧл, кызьы со ортче. Сыӵе ӝож мылкыдъёсын мон, Светлана Кибардина, отпуск бере кутскисько та нырысетӥ программамес. Ӟечбуресь! Умоесь. Ну, гужемлэсь тусъёссэ но, шӧмъёссэ но кельтыны кемалы, толалтыозь, туж трос луонлыкъёс кадь потэ мыным туала вакытэ. Уката холодильникъёс вань дыръя, йӧканаос, егоос вань дыръя, вареньеос, сылалтэмъёс, куасьтэм губиос кельто асьмелы тодамы вайто собере гужемлэсь шӧмзэ. Нош гужемлэн мылкыдъёсыз кылё туспуктэмъёсын. Мон, Светлана Белых, озьы ик карисько. Шутэтскон интыосам, кудъёсаз вуылӥсько, одно ик тыршисько чебер, яркыт туспуктэмъёс кельтыны, вань адӟемъёсме, яркытсэ, чеберзэ со туспуктэмъёсы кельтыса, собере тодам вайыны мылкыдъёссэ гужемлэсь. Собере зэмзэ но со туспуктэмъёс пыр нош ик вуиськод гужеме, озьы-а? Озьы. Ӟечбуресь, мон Светлана Пикулева, зэмзэ но туннэ данъям потэ со адямиез, кин кылдытӥз меда, кин малпаз меда со фотокамераез, фотоаппаратэз. Со туспуктэмъёс пыр луэ берытскыны пичи дыре, кыӵе ке но чебер учыръёс сярысь тодэ ваёнъёссы зымыны, ортчем яратонэз тодэ вайыны. Ӵапак тани али адӟытоно, учконо клипамы кадь. Тулыс юай мон уӵылэсь, кытын шудэ мынам. Нош со гуньыдэм кадь сялмытскиз, ӧз вазьы пумитам. Нош со гуньыдэм кадь сялмытскиз, ӧз вазьы пумитам. Лудын юай зарни юлэсь, кытын лул гажанэ. Шепиос йырзэс мыкыртыса, шып келязы монэ. Шепиос йырзэс мыкыртыса, шып келязы монэ. Ла-ла-ла-ла-ла. Чагыр тэллэсь но мон юай, ӧд адӟы-а шудме? Нош со бурдзэ гинэ шонтӥз, кышкатскыса сямен. Нош со бурдзэ гинэ шонтӥз, кышкатскыса сямен. Возь вылъёсы но мон ветлӥ, вази сяськаослы. Соос йырзэс ватылӥзы ӝужыт турын пӧлы. Соос йырзэс ватылӥзы ӝужыт турын пӧлы. Юай соку мон сюлмылэсь, кытын малпам шудмы. Шуиз со, мар на вераса, монэ ӧтьы ку ӧд мын. Шуиз со, мар на вераса, монэ ӧтьы ку ӧд мын. Шуиз со, мар на вераса, монэ ӧтьы ку ӧд мын. Туспуктэмъёсын тунсыкъяськыны кутско ини вашкала даурысен ик. Тани басьтом Аристотелез, Леонардо да Винчиез. Нош нырысь туспуктэм кылдытӥз француз тодосчи 1826-тӥ арын. Нош та даурлэн ик шор аръёсаз кылдэ камера, сое кылдытӥз венгр тодосчи. Россиын но та удысын тодосчиосмы бере ӧз кыле. Камера потэм бере котькуд азьветлӥсь кунъёсын кылдо, усьтӥсько фотосалонъёс. Ижкарын но вылэм сыӵе юрт, сылэм со азьвыл Базарной, али Горький нимо урамын, нош радъям но отын туспуктэмъёс лэсьтэм Дмитрий Наймушин. Ӵапак солэн ужъёсыз пыр али асьмеос адӟыны быгатӥськомы Ижкармылэн 19-тӥ дауре кызьы улэмез, кыӵе вылтусыз сярысь, адямиослэн кыӵе дӥсен ветлэмзы, маин тунсыкъяськемзы сярысь ӧй тодны, но ымныр тусъёссэс адӟыны быгатӥськомы. Ӧжыт ке но со история шӧм пыре асьме пӧлы но. но. Озьы. Отчы вуылӥськом кадь. Озьы. Вот, туж жаль, со юртэз али куашкатӥзы ни шуыса, бӧрысь куашкатӥзы. Ну, кылем дауре. Озьы. Ну, озьы ке но, Наймушинэн мытэм ужез азьланьтӥзы мукет туспуктӥсьёс, соослэн ужъёсысьтызы ми али тодыны быгатӥськом, кызьы азинскиз Ижкар завод, кызьы, ку но кызьы мынӥз урамъёстӥз нырысетӥ трамвай, ну, кызьы воштӥськиз кармы. Нимаз адямиослэсь вылтусъёссэс воштӥськемзэс адӟиськом соослэн ужъёссы пыр. Соос луизы ни историмылэн шыкысысьтыз, кармылэн историезлэн шыкысысьтыз зарни пыроос, марӟан пыроос шуыны луоз. Нош гурт калыклэсь улэмзэ кызьы тодысалмы ай, кыӵе дӥськутэн ветлӥзы асьмелэн песянай-песятайёсмы, туспуктэмъёс пыр али адӟыны быгатӥськом. Али, конечно, вань видеокамераос, али снимать карыны но быгатӥськом ини, кырӟанзэс но гожтыны, верамзэс но, нош отын туспуктэмысь адӟиськом, маин соос улӥзы, мае яратӥзы. Вылтусысьтызы гинэ кадь но пуштроссэ валаськод ни, малпаськод ни, ведь. Зэмзэ но вот синъёсысьтызы но адямиослэн адӟиське улон. Ведь. Куректон, курадӟон-а со, вот тулкымъяськон-а, камера азьы султэ адями, куалектэмын, о. Мар со, обоза-а, оза-а? Кыӵе кусып, кыӵе соослэн кусыпъёссы но, кызьы соос матэ ог-огзылы султэмын, кин кытын пуке, кызьы пуке. Вот туж тунсыко. Бугыртӥське быдэс, ну, историлэн пластэз, а мар-а шуод, удмурт кыл шуак уг шедьтӥськы. Ну, али тани котькудӥз быгатэ ини кнопкаез ыбыса фотографировать карыны, шуом ини. Ассэ фотограф шуыны. О, нош азьвыл ведь сыӵе камераос бадӟымесь вал, а зэмо со Инмар чотын вал со фотографъёс, лыкто ке, со бадӟым камераосын пукто, кунь-кук вылэ сыӵе бадӟым, и отысь зэмзэ но тазьы ещё шобыртӥськыса. Куалектоды. И туж тунсыко, асьмелэн Ижкарамы улэ сыӵе мастер, кудӥз чапак со вашкала вуж фотоаппаратъёсты тупатъяны быгатэ. Солэн фотокамераосты. Фотокамераосты, о, зэмзэ но кызьы со ачиз шуэ. И солэн коллекцияз сыӵе тунсыко асьме шаерамы, асьме кунамы поттэм фотокамераос но. И озьы ик кунгож сьӧрысь фотокамераос но. А мынам учкисьёсты но соосын тодматэме потэ. Это «Зенит Е» 70-го года. Раньше у нас фотографы, профессионалы шутили, что вот фотоаппаратом этим можно гвоздь забить, потом можно фотографировать. Вот. Работает замечательно, я его отремонтировал. Он ещё будет столько лет работать. Вот посчитайте, сколько ему, 40 лет. Он ещё будет 40 лет работать. Вячеслав Кочнев Ижкарысьтымы нырысетӥез но туннэ нуналлы одӥгез фотоаппаратъёсты тупатъясь мастер. Та ужлы со дышетскиз Ярославлын. Ӧнерез озьы ик нимаськиз: шер пумиськись вылӥ квалификациен профессия. Со быгатэ цифраен снимать карись камераосты но тупатъяны, нош озьы ке но азьло аръёсы поттэм плёнкаен снимать карись фотоаппаратъёсты тупатъяны солы дуногес. Фотоаппараты, они, как все старинные вещи, они сделаны как-то, я не знаю, с душой, с искусством как-то. Не то, что функционально, чтобы работало, а вообще сделаны старинные часы, вот, допустим, старинные фотоаппараты. У них рычаги вообще художественно как-то сделаны, острых углов никаких нет, всё продумано, всё сделано до мельчайших этих. Ну, как ручная работа отличается от штамповки, так и старинные вещи отличаются от наших вот сейчас. Могу современные фотоаппараты ремонтировать, но старинные его, во-первых, если даже у него деталь сломана, я могу сам изготовить деталь и уже поставить её на место, и старинный фотоаппарат снова работать будет. Вячеслав Витальевич ужтэк уг пукы, ӵем гинэ вутто солы вуж фотоаппаратъёсты. Мастерлэн верамезъя, берло вакытэ егитъёс тунсыкъясько плёнкаен снимать карись фотокамераосын. Угось туала снимать карись тӥрлыкъёсты котькудӥз сямен уже кутыны быгатэ. Нош зэмос профессионаллы дуно туспуктэмлэсь кагаз вылэ поттон понна котькуд вамышсэ ортчыны. Вячеслав Кочневлэн гуртаз трос гинэ вуж фотокамераосыз. Тани таиз тросэзлы учкисьёслы тодмо, дыр. Таӵе камераосын азьвыл туспуктӥсьёс гуртъёсы но поталлязы. Мы собираем дорожную фотокамеру крупноформатную 18 на 24. Вот такой кофр у неё. И из такого она трансформируется у нас. Сейчас вы узнаете сразу, что это такое. В детстве, наверное, фотографировали вас этим. Раньше семьёй ходили, целый праздник был ведь, да? Да. Чтобы сфотографироваться, это праздник был. Это сейчас целая традиция была. Мон но пичи дырме тодам вайыса, фотое пуксёно кариськи. Меня Стой! Стой! Нош таиз фотокор, 1935-тӥ арын поттэмын. Валтӥсь газетъёсын ужась туспуктӥсьёс ваньзы сямен таӵе камераосы снимать карылӥзы. Видите, да, 35-й год изготовления. Ас вакытаз кинлэн вал вуриськон машинаез яке фотоаппаратэз, узыр адямиен лыдъяськизы. Собере котькудӥз мылкыд карисьлэн таӵе аппаратъёсты басьтэмез но уг луы вал. Вузкарениосысь уд шедьты, нош шедьтӥд ке, дуныз куртчылӥське. Вячеслав Кочневлы коллекциысьтыз котькудӥз камераез дуно. Угось соос шаерамы фотоискусстволэн азинсконэзлэн историысьтыз бадӟым но воштонтэм люкетэз луо. Туннэ ми дорын куноын туспуктӥсь Михаил Васильевич Егоров. Со кун премилэн лауреатэз, кызьы пусйыны косӥз Совето Союзысь журналистъёслэн огазеяськонзылэн ёзчиез, озьы ик Удмуртиысь дано журналист. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Умоесь, чырткемесь. Тани, Михаил Васильевич, али возьматонысьтымы адӟимы пӧртэм со фотокамераосты, о. Нош тӥледлы кыӵе фотокамера матынгес? Азьло поттэмез, шуом, о, плёнкаен, о, плёнкаен, яке туала тани цифровой камераос? Ку маин ужаськод, со ик матынгес кадь потэ. Али мон тани азьло плёнкаен ужакым, малпасько вал, мыным плёнка тырмоз али. Ултызям, вылтызям. Кык-куинь ар ортчиз но, учкисько, всё, номыр карыны ни. Малы? Цифровой потӥз. Цифра потӥз. Кӧня ар уже ужало ни цифра фотоаппаратэн озьы? Цифра фотоаппаратэн кемалась ужало ни, кӧня. Ог 20 аръёс но дыр ини, 20-лэсь но кема дыр кадь потэ ини. Ну, 20-лэсь кемагес луоз. Сюлэмдыя кудӥз матынгес, сюлэмдылы? Сюлэмелы-а? Кудзэ медак вералом, о. Тӥляд соиз но таиз но вань-а? Плёнкаен уг ужаськы ни. Плёнкаен уг ужаськы ни, только цифраен, цифровой фотоаппаратэн. Ну, малы ке но тани со мастер шуиз, али егитъёс пе выльысь берыктӥсько плёнка борды, малы ке шуоно, сое проявить каронэз, а поттонэз со кыӵе ке но ритуал, ритуал порма, о, волшебниклэн ужамез кадь. А татын цифраен соку ик адӟиське ук, кыӵе луоз кадр. А уг адӟиськы. Уг-а? Уг адӟиськы. Ну, ӧвӧл, татын экранын адӟиське ук, кыӵе. Ну, адӟиське, но со ведь оло кызьы но лэсьтыны луэ со, одӥг кадрез. Одӥг кадрез оло кызьы но лэсьтыны луэ. Тани мон Москваын ужакы, одӥг муртэ пуктылӥ, 120-а, 150-а пӧртэм одӥг фотоысь поттӥ вал. Пӧртэм, пӧртэм. А кызьы озьы? Туж тунсыко потӥз со мыным тоже. А кызьы пӧртэм фото карыны одӥгысь? Тани таӵе атке со, но атке таӵе ни, мукет сое кызьы карод на? Ну, выриськод, выриськод. Кыӵе мар луоз, уд но тодӥськы. Кызьы плёнкаен тани, плёнкаен куддыръя отын тодӥськод, даже кыӵегес лэсьтэмед тынад потэ. Сое турттӥськод поттыны. Кытын ке фонзэ быдтӥськод, кытын ке фон поттӥськод, яке мукет, а татын тани выриськод одӥг кадрен, мукет номыр но уд кариськы кадь, кызьы ай шуод сое. Ну, всякой маскаос, маръёс вань, а. Маскаос мон ужаны даже уг быгатӥськы. Так, одӥг кадрен гинэ выриськод, вот, 100-лэсь трос луэ лэсьтыны. Тӥ ведь та ужлы нимысьтыз дышетскемын, ой, тӥ профессионал фотограф. Ну, кисые коньдон зильдӥське бере фотоен, значит, дышетскымтэ мурлэн но со профессионал, наверно. А дышетскемын ӧвӧл тӥ, зэмзэ вераса? Дышетски курсъёсын. Курсъёсын? Кӧня та? Сизьым толэзь-а, мар-а вал со курсъёс? А кытын сыӵе курсъёс? Татын Ижын вал, Бытфотоын. Удмурт Бытфото вал, сыӵе. Отын курсъёс луо вал. Нош зэмзэ ке дышето-а кытын ке но, вань-а сыӵе учебной заведениос, кытын фотографъёсты, туспуктӥсьёсты дышето? И кулэ-а соосты дышетыны? Ну. Али техника вань луонлыкъёсты сётэ кадь ачиз? Асьтэ мурт гинэ уг быгатӥзы былыны, а? Ну, кызьы, со одно кулэ дышетскыны. Аслад интересэд мед луоз, тунсыкъяськемед сыӵе, сюлмад мед луоз, мед пӧзёз. И сэре кин ке но чуть-чуть донгись мед луоз на. А малы, ну, али тани техника зэмзэ но, ну, ярам, валэктозы, нош пушкад ӧвӧл ке, шуом, сыӵе художественной адӟонэд? Ну, мон верасько ук, мед пӧзёд. Вирыд мед пӧзёз, сюлмыд мед пӧзёз. Булыр гинэ. Суредалляды-а, мар бордысен туспуктэмъёс борды лякиськиз сюлэмды? Басьтӥськиды ку? Ку нырысетӥ туспуктэмды вал? Нырысетӥ туспуктэме мынам педучилищеын. Нырысетӥ курсысен ик, отын Алнаш пияш вал, Макаров, со фотоос поттылэ вал общежитиын. Вот, солы юрттӥсько вал мон глянцевать карыны, мар, миськылыны, глянцевать ведь каро вал азьло, глянцевателен ӧй вал глянцеватель, а пияла борды лякылӥськом вал. Вот, со пиялэз чылкыт кароно, со. Лаборант вал, а? Туспуктӥсьлэн юрттӥсез вал, огъя вераса. Ну вот, подмастерье. Отысен кутскиз. А кытын педагогика училищеын тӥ дышетскиды? Кудаз? Ну, неужто уг адӟиськы, Можга педучилищеез. О, адӟиське, адӟиське. Можга, гажаон педучилище. Ну, соку вот, тӥ егит вакытэ фотографъёс, мон малпасько, ну, нимысьтыз данъяса возиськись адямиос вал. Ведь соос ведь трос ӧй вал ай асьме. Чиньыен сётэмын вал угай. Вот группаяды адямиос удалтӥз ке, удалтӥз дыр ни. Асьсэлэн фотографсы вань. Ваньзылы лэсьтӥсько вал. Вань нылъёслы фотоос лэсьтӥсько вал, отын зачёт вал. Фотоен отын, фотоен, киноен урокъёс вал. ТСО нимаське вал со, а. Милям озьы ук вал. Озьы. Фото-кинодело вал. Ага. Тон но мар-а быгатӥд? Мон. Дышетскид-а, мар-а? Мон киномеханик, даже удостоверение но вань. Озьы-а? Украина 5-а, мар-а? Мар малпаськом, ваньзэ валата. Нош тани туала вакытэ но тани фотографъёс асьсэлэсь, шуом, юрттӥськетъёссэс ӵекто ведь, сюандэс но ведь лэсьтом, шуо, вордскем нуналъёсты. Вордскем нуналъёсты но, нимысьтыз, ну, ваньмызлэн сямен фотоаппаратэз вань ке но, фотосессиос но коньдон тырыса адямиос асьсэ лэсьто на. Вот, зэмос фотографез огшоры кнопка зӥбылӥсьлэсь мар висъя? Малы кулэ вот зэмзэ но со фотосессиос, шуом? Тӥ ӵектӥськоды-а, уд-а озьы ик адямиослы? Ну вот, кызьы шуод али, тани тӥ шуиськоды, фото сюлме пыӵамын мед луоз. Вот, кин ке но кутске телефонысен. Учке, пӧрме кадь, интересно, тани мон уже мынӥсько, егит нылаш, школьница, толалтэ-а или вазьтол-а вал со, писпуосыз пуктылэ, вот, мае ке но со адӟиз. Вот, огшоры номыр но отын ӧвӧл кадь, но адӟыны кулэ. Адӟонэз луыны кулэ нимысьтыз. Мукет адямиосын ӵошатыса. Адӟонэз. И азьло фото, шуом, отын туж зол, туж трос ужамез кулэ каре вал. Тӥни ук асьтэос шуиськоды, проявлять кароно, со ведь ваньмыз сое уз чидалэ. Сое уен, нуналэн. Мон 6 часын ӵукна султӥсько уже, мон, можно шуыны, ужасько ини. 6-ысен 12 часозь. 11, 12 часозь. Собере тани тӥ газетын ужакуды, фотокорреспондент луыса ужады уго, о. «Советской Удмуртиын». «Удмуртская правда», «Известиын». Тӥледлы луыса, шуом, историмы но кылиз уго, о. Асьмелэн, ну, тӥляд улон вакытады. Милям, милям вакытады. Ми мукет вакытэ. Милям шуысал мон. Милям, асьмелэн улон вакытамы, чапак сыӵе яркыт. Милям фотокорреспондентъёслэн, кин монэн ӵош ужазы соку. Паша, Павел, фу ты. Фамилизэ вунэтӥды? А? Фамилизэ вунэтӥды? Ага. Ну вот со данъясько на, тӥледлы луыса сыӵе историе туспуктэмъёс кылизы шуыса, со вакытъёсысь. Ой, тӥ данъясько на, ӧвӧл-а со, мар ке но мон ӧй малпаськылы. Адӟытонъёстэс тӥ ӵем лэсьтылӥды-а тани туспуктэмъёсыныды тужгес устоосыныз? Выставкаос вон ӵем гинэ вал. Тани мон ужан кутски газетын, «Советской Удмуртиын». Василий Михайлович ӧтиз монэ, Михайлов. Тӥни кык ар ортчыса мар мон нырысетӥ выставка лэсьтӥ. «Наш современник-а, мой современник-а» вал нимыз. Вот, выставка лэсьтӥ, но собере ини ӵем но ӵем луылӥз. А мар тӥледлы матынгес, шуом, адямиез туспуктэмзэ лэсьтыны, яке инкуазь, яке кыӵе ке бадӟым паськыт ужрадъёс? Мар узыр? Ужрадъёс. А, ужрадъёс. Трос калыко ужрадъёс. Валай, валай, мон. Ну, мон газетын ужай бере, мыным матын всё равно калыкез пуктыны. Адямиез учкиськод отын, кыӵе но солэн состояниез уг луы, пуш, отын сыӵе состояниез. Собере инкуазь но тани, али берло дыре туж трос, гуртын улӥсько бере, нимысьтыз выставка лэсьтыны луоз пилемъёсын гинэ. Иньмен гинэ. Ну, тани иньлэн ведь али котьку ведь со пӧртэм-пӧртэм луэ. Учкисьёсмылы возьматомы кӧня ке люкетъёссэ со туспуктэмъёсысьтыдыя. Ага. И учкисьёс но мед адӟозы, кыӵе адӟытон луыны быгатоз гуртады яке Ижкарын сое радъялоды. Малпаськыны нош кутскисько, та дуннелы мон паймисько, кызьы сыӵе со кылдэмын, радызъя интыямын, пеймыт палыз кадь толэзьлэн, валантэм улон луэ, та сюресме мон кемалась быръи, шуд вайи, кыӵе чебер вылэм улон. Шудбур но шумпотон, тон вайиськод котькуд нунал. Сюлмы тонэн шуна, кыӵе чебер, кыӵе чебер вылэм улон. Шудбур но азьлане оскон, тон вайиськод котькуд нунал. Сюлмы тонэн гинэ шуна. Макем юнгес яратӥсько, сокем зол мон паймисько, шудме шедьтӥ мон пеймытысь, весяклы потӥ отысь, ӝоген малпано быдэсмоз, ас бурд вылаз монэ нуоз, та сюресме мон кемалась быръи, шуд вайи, кыӵе чебер вылэм улон. Шудбур но шумпотон, тон вайиськод котькуд нунал. Сюлмы тонэн шуна, кыӵе чебер, кыӵе чебер вылэм улон. Шудбур но азьлане оскон, тон вайиськод котькуд нунал. Сюлмы тонэн гинэ шуна. Паймисько мон та улонлы котькуд нунал, тонэ уг паймы мон со. Чеберезлэсь йыры берга, веначи учкы уг паймы мон со. Та улонмы котькуд нунал, веначи учкы уг паймы мон со. Чеберезлэсь йыры берга. Кыӵе чебер вылэм улон. Шудбур но шумпотон, тон вайиськод котькуд нунал. Сюлмы тонэн шуна, кыӵе чебер, кыӵе чебер вылэм улон. Шудбур но азьлане оскон, тон вайиськод котькуд нунал. Сюлмы тонэн гинэ шуна. А асьтэос ку нырысьсэ туспуктэме пуксиды? Кӧня арес вал тӥледлы? Тазьы тодыса. Позировать карыса, нимысьтыз. Пинал. Ну, тани ук сизьым классэз быдтыса пуксимы кадь. Сыӵе бер-а? Ну, азьло фотосы вань но, мон, наверно, уг тоды ни кызьы. Пуктылӥзы. Пуксьылэмъёсме, маръёсме мон тазьы уг тоды. Но со тунсыко вал-а тӥледлы, тани лыктэ кыӵе ке, ну, Ижкарысь, шуом, бадӟым камераен. Уд ни тодӥське? Уг тодӥськы ни. Нокыӵе ик уг поты вал. Педучилищеын гинэ тӥни мон. Ой, мон тодӥсько ай, педучилищеын кенжи. Нырысетӥ классын дышетскыкумы лыктӥзы Кибья гуртэ, ну, фотограф лыктӥз, быдэс гурт понна со праздник ук ини, дӥсяськыса, буяськыса. И сыӵе бадӟымесь портретъёс, соку. Сэре буёлэн карыса, буёлэн карыса вал ай, со туспуктэмъёс. Мыным со туж тунсыко вал. Вот, азьвыл студие но озьы ик ветло вал тани городын улӥсьёс, о ведь, нимысьтыз, семьяен лыкто. Али тӥляд студиды вань ук, мынам тодэмея, о ведь. Вань на али. Нимысьтыз вот фотое пуксьыны ветло на адямиос. Паспорт сяна. Али озьы уг ветло, уг ветло ни. Сыӵе мода быриз. А меда ветлысалзы кадь, кызьы малпаськоды? Мед кадь потэ. Малы? Тӥледлы коньдон ваем сяна, мар солэн вань на мугез? Со отын семьяен ведь пуксиськод. Матысь дуно адямиосын пуксиськод. А отын кытын ке пукто ке, кулэ кӧня ке но профессиональной учкон. Пукто, ваё, шуом, снимокъёссэс, тани тэ мар ке но карыны кулэ вал, шуом, отын бадӟыматна, шуом, но. Или одӥг муртсэ гинэ пуктыны отысь. И собере мыным потэ тани, отысь бадӟым фото лэсьтыны сыӵе тыро-пыдо. Асьмеос тани портретэ пуксиськомы, шуом, ведь эшъёсмы пукто, тодмоосмы пукто, дыртӥд-вуттӥд мар ке уж вискын гинэ. А студие лыктӥськод, мукет малпанъёсын кызьы ке но дасяськыса, ведь пушкыд кызьы ке но дасяськыса лыктӥськод. Тырмытыса мар ке но мукет мылкыдъёсын. И вот мон дась кадь асме вот кельтыны нылпиосылы, нылпиослэн нылпиоссылы, вот азьвыл, ну, вуоно поколениослы. А вот кыӵе вашкала историез тодэ вайыны ке, вот, ну, яратыло вал ук зэм но семьяосын пуксьыны, кыӵе тунсыко учкыны, синъёсаз учкыны, мар сярысь малпа меда вал со, кыӵе меда улонэз солэн радъяське вал но радъяське собере. Туж тунсыко зэм но. Тани асьмелэн малы ке но озьы юромо пуксьыны уг ветло. Али. Москваын ужакым, мон доры туж трос ветло вал. Москваын тани малы ке но ӧз быры мода. Берыктӥське мода. Ӧвӧл, отын соосын пуксьыло, бон ӧз бырылы, может, отын. Ӧз бырылы. Озьы сюан дыръя отын эшшо но дыртӥд-вуттӥд ке кадь улон но. Документэ сяна соос пуксьыны ветло вал. Нимысьтыз. Нимысьтыз, семьяен уг, а вот ас понназы. Тани огназы. Вал, тӥни, мон тодӥсько на фотостудиос. Телефонэн тазьы туспуктэме вань мынам. Чиге учкыса, малпаськыса. О, тазьы учкы, шуом. Да-да-да, озьы. Ну, тунсыко зэмзэ но, оло, кожано ай дорады. Кыӵе ке но декорациос ук. Син азям тани ӵужмаме, мамаелэн бадӟым сузэреныз, война вакытъёсы, война мынэ, тодӥськом ни со туспуктэмысь учкыса, а мышказы курорт. И тазьы тубатъёс тубо курортысь. До того чебер. И вот сыӵе мур малпанэсэ вуиськод: отын война, татын курорт. Малы меда соослэн сыӵе шӧдэмзы асьсэды потэ вал-а, что ваньмыз умой улонмы. Озьы дыр. Ну, вӧлмемзы отын соослэн. Вот зэмзэ но кытчы ке но выжыкылэ вуизы кадь со камера. Декорация мышказы сыӵе. Вот и со дунне. Тӥни волшебство шуим вал ни ук, ведь быдэс со марымез, ужез ик. Нош со волшебстводэс семьяды валало вал-а? Куатьысен 12-озь тӥ выриськоды мар ке но, нокинлэн но ваннае но пыремез уг луы дыр со фотоосын. Ваннае ӧй вырылы мон туж ик, милям лабораторимы вал. Ну, удалтэм тӥляд семьяостылы. Ну вот, кызьы учко вал та берло дыре выриськод вал, кызьы. Тани слайдъёсын но вырисько вал бере, слайдъёсыз проявлять карисько вал только дорын. Ваннаын. Ӧз тышкаськылы-а? А нырысь ик кыӵе тӥляд фотокамерады вал, со ремонт, ну, тупатонъя мастер, фотоаппарат пе уг шуо зэмос профессионалъёс, камера пе шуо. Вот кыӵе фотокамерады вал тӥляд нырысь ик? Мынам, нырысь мон басьтӥ Можгаын дышетскыкум кыкетӥ курсысен «Любитель кык». Веразы, эшъёс, отын пе дунтэм-матэм фотоаппаратъёс вузало, Можга, отын базарлэн территорияз. Мынӥ, басьтӥ, вайи мон но, соос ӧз вералэ мыным, кыӵе фотоаппарат басьтыны. Учки мон, самой дунтэмзэ, может, басьтӥ, кыӵезэ, ну, со бадӟым, солидной сыӵе «Любитель кык» басьтӥ но вайи. А тон таизлы плёнка уд шедьты, шуо. Отын кыӵе ке но мармез, паськыт плёнка отын. Паськыт, кадрез паськыт, и паськыт плёнка отын. Мын, пе, вошты, мынӥ но воштӥз продавец кызьы ке. А кыӵезэ басьтӥды? Смена кык. Мынам но смена вал. Тынад смена тямыс вал дыр. Зенит вал кадь, Зенит но вал ук, о. Зенит вал. Ага, милям Зенит вал. Самой фотографъёслэн со сыӵе вылӥ малпанзы вал со. Зенит. Зенит. Ну, зыр вал. Феликс Эдмундович Дзержинский вал ещё. Тон тодӥськод, Зенит но вал. Смена, со смена кыкеным мон армие но кошки ай. Кема служить кариз, а? А мар со луоз, со центральный затвор отын, корт затворез, со коть Антарктида мын, коть кытчы мын, соин можно пуктыны. Вот мыным потэ, тросгес туспуктэмъёс лэсьтыны тӥледлы шудо минутъёс сярысь, шудо адямиос сярысь, шудо мугъёс сярысь. Мед луозы озьы ик, ну, учкисьёсмылэн но, ну, мылкыдъёссы но, шуом, мугъёссы кожаны нимысьтыз студие туспуктэме пуксён понна. Тау, тау. Зэм но, выль шедьтонъёс, выль синмын учкыны, адӟыны быгатоно уго ведь, аръёс ортчыса но, выль синмын озьы мукетъёсызлэсь пӧртэм адӟыны мед луоз. Мед быгатоды но милемлы возьматыны, мед быгатоды ужъёсты пыр. Тау, тау. Туж бадӟым тау туннэ лыктэмдылы, ваньзэ умойзэ сӥзиськом. Ага, асьтэлы туж бадӟым тау. Туспуктэме пуксён азьын котькудӥз одно ик кӧня ке но синучкон азьын берга, чебергес, йӧногес пуксён понна тырше ассэ чебертыны. Ну, татын валтӥсь ужзэ быдэстэ ни расчёска йырсын, шуом ведь. Малы со кулэ, кызьы со кылдӥз, кыӵе со инты басьтэ улонамы, со сярысь таяз возьматонамы. Вашкала веранъёсын, мифъёсын йырсын нылкышно чеберлыкез возьматӥсь пус. Чебересь расчёскаоссы Афродиталэн но Венералэн вал. Йырсынэз азьло туж утьыса возизы, сынаськемзы бере нылкышноос сое одно ик пеймыт интые ватылӥзы. Выль йырсынэн нырысь ик кочышез яке пуныез сыназы. Пересьёс оско вал, пудо-животэз нырысь сынад ке, йырсын кемагес чидалоз шуыса. Верамъёсъя, кӧня дыр ӵоже расчёска выль возиськоз, сомында ик адямилэн йырсиез таза луоз, уз усьылы. Йырси медаз усьылы шуыса, азьло пересьёсмы укное учкыса сынаськизы, со дыре ик таза но кузь йырси курыса возиськылӥзы. Йырсиез сынаны кышномурт одно ик лякыт мылкыдын кутскылӥз. Пересьёслэн верамзыя, со гань-гань мылкыд сынанэ пыӵалляз. Соос оскизы, таӵе расчёскаез нылпилэн койкаяз понод ке, со бӧрдэмысь дугдоз. Вожо дыръя тунаськонъёсын но йырсынэз ӵемысь уже кутылӥзы. Бызьымтэ нылъёс изён азязы сое миндэр улэ тырылӥзы. Ас понназы вуоно кузпалзылэсь ымнырзэ возьматыны косӥзы. Археологъёслэн малпамзыя, йырсынлы 4000 арлэсь трос ини. Сынаськем сяна, кема дыр ӵоже соосын йырсиез чебермазы. Вашкала дыръёсы испан сеньоръёс лылэсь чебермам йырсынъёсты нуллӥзы. Нош асьме пересьёсмы пулэсь лэсьтэм гребешокъёсын сынаськизы. Соосты кызьпулэсь, бадьпулэсь но сусыпулэсь лэсьтылӥзы. Туннэ нуналлы расчёскаос пӧртэм пумо луыны быгато. Котькудӥз кышномурт аслыз кельшымонзэ бырйыны быгатэ. Кылсярысь, пулэсь лэсьтэм сынанъёс вань йырсиослы тупало. Ӝог кыжмись йырсиосты соос кемагес чылкыт возё, нош кӧс йырсиез тӥяськемлэсь утё. Корт йырсынъёс ваньзылэсь кема чидало. Таӵе расчёскаосты рос-прос бырйыса басьтоно, веньёссэс эскероно. Соослэн пумъёсыз одно ик котырысь луыны кулэ. Соку расчёска йырдэс вӧсь уз кары, уз чабъя. Тужгес вӧлмемъёсыз пӧлын пластмассалэсь лэсьтэм йырсынъёс. Соосын ӵем сынаськыны уг яра. Таӵе расчёскаосты умой сумкаын нуллыны яке уж дорады возьыны. Йырси кышномуртлэсь тазалыксэ возьматэ. Нош шонер расчёска бырйиды ке, но котькуд нунал йырсидэс рос-прос сынады ке, со эшшо но чебергес луоз. Азьланьтӥськомы Светӥ дорын кунояськонмес. Туспуктэмъёс пыр асьмеос адӟыны быгатӥськомы, тодыны быгатӥськомы озьы ик удмурт пиналъёслэн, быгатӥсь пиналъёслэн «Шундыкар» лагерь сменазылэн ортчем сюресэз, туннэ нуналэз сярысь. Ӵапак ӵуказе, 22-тӥ сменае люкаськозы ини Удмуртиысь но бускель улосъёсысь быгатӥсь удмурт нылпиос «Шундыкар» лагере. Быдысь усточиослы «Шундыкар» лагерез кылдытон сярысь кичӧлтонэн потӥз удмурт егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзы. Юрттӥськизы, валамон, йӧскалык политикая ужпумъёсын вырись кивалтӥсьёс, егитъёсын ужанъя кун комитетысь ӧнерчиос юрттӥськизы нырысь-валысь. Ну, али но палэнэ уг карисько кадь ведь. Но соослэн юрттэтсытэк али но ӧй быгатысал «Шундыкар» кылдытыны. Озьы, озьы, мынӥз ужзэ радъяны. Ну, кыӵе ужпумъёс азяз пуктӥз «Шундыкар» лагерь? Шедьтыны гуртъёсысь но каръёсысь пинал усточиосты, юрттыны соослы усьтӥськыны, сыӵе егитъёсты будэтыны, удмурт интеллигенциез, кудъёсыз валтыны быгатозы сьӧразы котырысь, ну, бордазы кариськись адямиосты, егитъёсты, пиналъёсты, шуом. Вот чапак сыӵе ужпумъёс пуктэмын вал «Шундыкар» лагерь кылдыку сое кичӧлтӥсьёсын. Кылдэм дырысеныз «Шундыкар» туж бадӟым уж нуэ. Чапак удмурт кылэз азинтон, со 90-тӥ аръёсы потӥз уга, 92 Туж лэчыт ужпум вал, лэчыт ужпум вал, зэмзэ но гуртысь пиналъёслы медам возьдаське со кылзылэсь шуыса, яратон мылкыд пыӵатон понна. И тӥни та ужпумез «Шундыкар» рос-прос быдэстэ, потэ мыным. И йыг-йыг ужа, и отын потэм пиналъёс, отын будэм пиналъёс данъяськыны быгато, сыӵе мастеръёс дорын соос ужазы шуыса, сыӵе быгатӥсь мастеръёс, специалистъёс, сыӵе быгатӥсь нодлыко вожатойёс пӧлын, и кырӟасьёс, артистъёс, суредасьёс пӧлын будыса, соос зэмзэ но яратыны кутско, но азинтыны кутско анай кылзэс. Нош туннэ чапак мугез но вань вераськыны со пумысен: 9-тӥ гудырикошкон — выжы калыкъёслэн дунневыл нуналзы. Нош асьмелэсь со выжы калыкъёсы пыриськом дыр, ичи лыдъем выжы калыкъёс пӧлы. Соин ик асьмелы туннэ чапак утёно но азинтоно анай кылмес «Шундыкарен» ӵош. «Шундыкаре» мынэмзылэсь азьло вожатойёс нош ик эскеро ужан планъёссэс. Котькуд нунал чакламын луыны кулэ. Пиналъёслы троссэ сётыса вуттоно. Угось «Шундыкар» со огшоры шутэтскон лагерь ӧвӧл, со усточи пиналъёслы улонысьтызы ас сюрессэ шедьтыны юрттӥсь лагерь. Сыӵе инъет вылэ пыкиськыса гожтӥзы 1992-тӥ арын та лагерьлэсь программазэ Надежда Уткина но Ангелина Крылова. Я бы уже проект «Шундыкара» не назвала просто проектом, потому что проект предполагает краткосрочность. Это уже целая стратегия. А стратегия развития удмуртской личности, продвижения творчества в молодёжной среде. Это очень важно. Я считаю, что вот эти цели как раз и преследует «Шундыкар», дать зарождающейся личности ресурс для её развития. Творчество — это и способ, и путь, и механизм одновременно. Как этнофутуризм — это и дорога, и инструмент. Также творчество. Мы на дороге творчества, мы с помощью творчества, мы ради творчества это делаем. Кутскем дырысен туннэ нуналозь усточи пиналъёсты огинэ люкаса «Шундыкар» мынэ быръем сюрестӥз. Пиналъёс, дышетӥсьёс, вожатойёс — соос ваньзы одӥг бадӟым семья. Ваньзы соос сюлмасько удмурт кыллэн, культуралэн азьланез сярысь. Нырысь нуналысеныз «Шундыкарын» ужазы шаерысьтымы искусство но культура удысысь тодмо адямиос: Василий Морозов, Надежда Уткина, Пётр Захаров, Касим Галиханов, Анатолий Степанов. Туннэ соослэсь мытэм ужзэс азинто егит ӧнерчиос но вожатойёс. Ваньзы сямен соос потэмын «Шундыкарысь». Мон кыкетӥ арзэ гинэ мынӥсько вожатый луыса «Шундыкар» лагере. Вань талэн кыӵе ке энергетикаез аслаз. Отын шуныт туж, нылпиос асьсэдысты возьматыны быгато, но возьмато соос асьсэдысты пӧртэм ӧръёсын, сыӵе ӧръёсын, кудзэ ке соос асьсэос быръё. Вань сыӵе нылпиос, кудъёсыз ке но ай пӧртэм ӧръёсын мыно, шуом, куке араз театрын соос вал, эстрадаын вал. Со луэ кыӵе ке отправной точка, можно шуыны, вуоно улоназы соос быгато быръыны кыӵе ке профессия озьы ик. Озьы ик соослэн кыӵе ке аспӧртэмлыко пушкысьтызы потӥсь талантъёссы татын гинэ шӧдӥсько, но соос соосъя ужаны быгато ини. Дима Карепанов, Эшъяськон юртысь режиссёр. «Шундыкар» лагере шутэтскыны вуиз куатетӥ классысен. Собере ветлӥз вожатой луыса, ӧнерчи луыса. Туннэ но «Шундыкар» со понна паськыт улон зарезьын уясь пыжезлы маяк выллем луэ. Мыным со туж зол бадӟым юрттэт сётӥз, туж зол бадӟым база сётӥз. Мон, во-первых, пыр-поч вераськыны кутски удмурт кылын, малы ке шуоно, пичи дыръям вообще уг валаськы вал, мар со шунянь да мар со кунянь, например, туж зол сураса ваньзэ улӥсько вал. Али туж зол шумпотӥсько удмурт кылын иши вераськыны шуыса, трос эшъёсты шедьтӥ шуыса, и «Шундыкар» юрттӥз мыным быръыны аслэсьтым профессиме. Самое главное, наверное, со. И «Шундыкар» со сыӵе фундамент, кудӥз юрттэ улон кузя вамышъяны, кышкатэк вамышъяны и ужрадъёсты ортчытыны, лэсьтыны, мар тынад аслад потэ шуыса. Вожатойёс выльысь но выльысь эскеро чаклам ужрадъёссэс. 10 нунал ӵоже соос сьӧразы валтыны кулэ луозы усточи нылпиосты. Соин котькуд минутсы, котькуд чассы рос-прос радъямын мед луоз тунсыко пумиськонъёсын но ужрадъёсын. Туннэ ми дорын куноын удмурт егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзылэн тӧроез, «Шундыкар» лагерьлэн кивалтӥсез Ольга Тронина. Ӟечбур, Ольга. Ӟечбуресь. Озьы ик «Шундыкар» лагерьлэн валтӥсь вожатоез Жанна Пьянкова. Ӟечбур, Жанна. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Мон кызьы валай, нылъёс, сюжетысьтымы, туэ сменаын «Шундыкарын» чылкак выль вожатойёс ужалозы шуыса. Со нимысьтыз кыӵе ке малпаса лэсьтэм ужрад-а, озьы пӧрмиз-а? Ну, ваньмыз ик чылкак 100 процентэз ӧвӧл, но 90 процентэз, дыр, выль вожатойёс, валтӥсь вожатыймы но выль. Кылем арын со ветлӥз вожатый луыса, туэ ми сое ӧтимы валтӥсь вожатый луыса. Светлана Михайловнаен ӵош ужаз со. Тодэ, дыр, кыӵе быгатӥсь, рос-прос валтӥсь вожатыймы. Шунды кадь мынясь. Шунды кадь мынясь, о. Эктытӥсь, ваньзэсты эктытыны быгатӥсь. Озьы пӧрмиз но, дыр, шуыны луоз, кыӵе ке но нимысьтыз малпан но, дыр, вал шуыны луоз ни, малы ке шуоно, кылем арын тросэз вал кӧня ке пол вуылэм ни вожатыйёс, всё равно пересьмо соос. Тэтчамзы, бызьылэмзы сыӵе уг потэ ни, соин ик тэтчасьсэ, бызьылӥсьсэгес туэ кутӥмы ни. Ну, нимысьтыз эскеронъёс зэмзэ но радъяськоды-а вожатыйёс понна, кыӵе ке конкурс, экзамен, кастинг? Озьы, котькуд ар нимысьтыз луэ соослы вожвылъяськон, кулэ соослы ужъёс келяны, кудзэ ми эскерыса, собере быръиськом тужгес устооссэ. Озьы ик соос понна нимысьтыз дышетскон ортче на, малы ке шуоно, шуом, урамысь егитэз кутыса озьы гинэ вожатый уд пукты, соос тодыны кулэ катъёсты но, нылпилэсь но психологизэ, соин ик котьку соос понна радъяське нимысьтыз дышетскон, но озьы ик лагерь азьын радъяськом на соосты матысьгес карон понна, тимбилдинг со нимаське али, сыӵе выль кыл, тунсыко кыл. Сплочение, сплочение шуыса ӟуч кылын со, о. Озьы нимысьтыз тренингъёс радъяськом на, соос мед ог-огзэс шӧдозы, ог-огзэс валалозы, но лагерьын рос-прос ужан мед быгатозы. Чак семья кадь солэн, ведь. Нош валтӥсь вожатый соос пӧлысь тужгес устоез, тужгес быгатӥсез, дыр, о. Уж вылын эскеремез ни, дыр? Вань, о, уже трос ужай, но озьы, мар-а шуыса, кылем арын тани Светлана Михайловна ужакумы туж кельшиз, туж яраз, озьы ик бызьылӥ но трос. Вот, вожатыйёс но туж кельшиз ужаны. Маиз кельшиз, Света? Ну, туж вожатый, тани «Шундыкарын» пиналъёс шутэтско, шуиськом асьмеос, шонерзэ вераса, соос весь ужало. Нырысь дышетско асьсэ ӧръёссыя. А собере вожатыйёс соосты ки улазы куто но, вообще тэк пукыны дыр ик уг сёто соослы. Весь маке но ужато, маке но малпаськыто. И отын нуналаз, «Шундыкарын» тани нунал ӵоже ог кык-куинь ужрад одно ортче. И тихий час ӧвӧл отын милям. Ну, собере кыл кутон но вань ук ай, о, ведь со пиналъёс понна озьы ик, вожатыйёс но соос понна, о. Ну, со ужрадъёсты капчиен радъясько, дыр, малы ке шуоно, нимысьтыз дышетскем но вань ук, та культура удысын ужась ӧнерчи ни тӥ, о, ведь, егит ӧнерчи. Вань, о, таяз арын тани быдтӥ, горд дипломен быдтӥ, 5 ар дышетски тани Пермь улосын, искусствоен культура академиез быдтӥ, но озьы. Кыӵе ӧнеръя? Режиссура. Режиссура. Вот, озьы быдтӥ но лыктӥ ини Ижевске, татын ужало шуыса. Вот. Трос калыко ужрадъёсты радъясь режиссёр ведь. Озьы? Отын но, татын но, озьы. Ну, собере солэн дипломез вань, эктонъя но дышетӥсь луыса со ужан быгатэ. Вань, вань, соиз но вань. Кыӵе ке но курсъёс. «Шундыкар» аспӧртэмлыко репетиция луоз ини, бадӟым уждэ мытыны. О, таӵе пичильтык, шуом, бадӟым сюрес азьын луоз ини, озьы. Кыӵе отрядъёс туэ луозы и кӧня нылпи туэ шутэтскыны быгатоз «Шундыкарын»? 120 нылпи, со кылем арын кадь ик, лыдмы милям ӧз кулэсмы, туж шумпотымон, озьы ик 10 отряд. Тросэз, шуом, сяме пыӵамен отрядъёс, куд-огъёсыз лагерь кутскыку ик соос ужало ни, о. Кылсярысь, эстрада, фольклор, литература, театр. Журналистика. Сяме пыӵамъёсыз ни. Журналистика, озьы. Собере туэ ми... Суредасьёс. Суредасьёс. Ну, со али суредасьёс яке дизайн? Суредасьёс, но вань нимысьтыз эшшо дӥськутъя дизайн, шуиськом ми сое, вот со кӧня ке аръёс ӵоже вал, собере ӧй вал ни, и тани кыкетӥ арзэ со выльысен луоз. Туж тунсыко со нылпиослы потэ, котьку. Конечно, конкурс дизайнеръёсмы али уката ик пӧзё ведь. трос луиз. Собере проектирование, таиз куинетӥ арзэ ужа ини, тоже со, малпасько, туж кулэлыко, малы та туннэ нуналлы, туннэ улонлы. Кӧня ке ар талэсь азьло ужаз вал крезь лэсьтон отряд, но собере со вот кызьы ке но кысӥз вал, дугдӥз ужамысь. Туэ ми выльысен сое улӟытӥськом, крезь лэсьтон отряд луоз. И кинэ ке но, кыкетӥ арзэ ини озьы ик видеоискусство милям туэ радъяськоз, тоже, малпасько, туж тунсыко и конкурс отчы туж бадӟым. Али гинэ вераськимы ведь, видео туспуктонлы дышетӥськоды-а, яке тросгес видео вырон? Но отын ми пӧртэм сямен дышетӥськом, нылпиос быгато асьсэдыз актёр сямен но возьматыны видеосын, быгато возьматыны оператор сямен, озьы ик монтажлы но дышетӥськом. Котыр ласянь, шуыны луоз дыр. Ну, туспуктон со мукетгес. Шундыкарен артэмын на. Шундыкарлэн историез ваньмыз туспуктэмъёсын кылемын, кутскон дырысеныз. Туспуктон сярысь вераським али. Сюкысь пиналъёсты со, Шундыкар ведь шуэмын вал, ведь быгатӥсь нылпиос понна лагерь смена со. Котькудӥз соос кыӵе ке эскерон пыр ортчизы, озьы ик вожатойёс сямен ик. Мар возьмаськоды вот смена пумын та пиналъёслэсь? Куд пала марзэс воштэмды потэ, шуом, мар сётэмды потэ? Тани мон начальник сямен, сменалэн кивалтӥсез сямен куинетӥ арзэ ужало ини. И котькуд арен, мон шуысал, нылпиос мукетэсьгес луо. Соос дӥсьтӥсесьгес луо, соос асьсэдыз пӧртэм ӧръя возьматыны уг ни кышкало, уг ни кышкало. И туэ но мон возьмасько кыӵе ке но выль пайдаё продуктъёс, мон шуысал, Шундыкарлэсь. Шундыкар смена бырем бере но со медаз соин йылпумъяськы, кызьы ми кылем арын ужам, тани литература отряд кылбуръёс гожъязы, ми собере соин бичет поттӥмы вал. Туэ милям суредасьёс, кылсярысь, комиксъёс суредалом, ну, сыӵе ӧр кутӥмы, и малпасько, пичи тоже сыӵе бичет поттомы. Озьы ик суредасьёслы но, фольклорез ке учконо, соос исследованиосын али тросгес ужаны кутско. Не только кырӟало, верало, экспедициосы но потало Шундыкар дыръя. И вот соослэсь тоже кыӵе ке но брошюра выллем поттэм потэ вал. Со Шундыкарен гинэ, вот со 10 нунал куспын гинэ медаз со, шуом, йылпумъяськы, со ужзы. Мед азьланьтӥськысал на. А вот проектирование отрядын мар ке но соос кыӵе ке но проект кылдыто дыр, кудзэ уже кутыны луымон со мед луоз. Оло, сое но бӧрысь улонэ пыӵатыны. Нырысетӥ арзэ вот чылкак соос гожъязы отын асьсэлэсь малпанъёссэс, проектъёссэс. Но со нылпиос понна секытгес вал. Кылем арын ми со отрядэн, и ми Шундыкар лагерьысен ик малпам проектсэс радъямы. И соос Шундыкар лагерьысен ик вань этапъёссэ ортчизы. Кызьы уксё кытысь курыны кулэ, кызьы ассэ проектэз гожъяны, кызьы радъяны. И вот милям улонэ пыӵатыны сое. Озьы, озьы. Милям кылем арын вал «Лесная страна» лагерьын сменамы радъяськиз, но отын милемын ӵош улӥзы секыт югдуре сюрем нылпиос. И соосын ӵош милям нылпиосмы суредазы удмурт сямен соослэсь беседкаоссэс. И сыӵе торжественный усьтон вал, и прямо вот сменаысен милям со, шуом, проектсы пыӵаз улонэ. И соос емышез адӟиськиз. Емышез адӟиськиз, озьы. Вожатый азьын сыӵе ещё ужпум сылэ. Котькуд ар Шундыкарын кыӵе ке но темаез усьтӥськом. Туэ со маин герӟаськемын луоз? Кема малпаськоно луиз со темаез утчан бордын? Трос малпаськи но трос, трос малпанъёсы но вал, тани Оляен ӵош ик ми решили, луоз шуыса воршудлэн ватосэз. Мыном котькуд нунал, укмыс нунал ми мыном воршудлэн ватосэз доры. То есть сыӵе легенда вожатойёсмы малпазы, котькуд нунал милям асьмелэн темаез вань, например, огез нунал со Олимпик возь вылын луоз, мукет нунал со фестиваль, и котькуд нунал эскером пиналъёслэсь талантъёссэс, а мар-а шуоно, и озьы котькуд нунал ми сётом соослы подсказкаос, и соос озьы мынозы, азинскозы со воршудлэн ватосэз доры. А воршудлэн ватосмы луоз, тани Оля шуэ, соослэн вань «Шундылэн» организациезлэн вань шунды, шунды мумы. Шунды мумы. Вань сыӵе милям лэсьтэмын ик со. Вот тӥни сое нылпиос утчалозы, и кин сое шедьтоз, со шунды мумыез, со луоз вормись, вормись отряд, тужгес усто отряд туэ. Ну, ӧжыт ӧвӧл-а со 10 нунал, укмыс нунал? Ну, ӧвӧл, наверно, ӧжыт ӧвӧл, потому что тихий чассы ӧвӧл, быдэс нунал гожъямын мар луоз шуыса. Ну, асьтэос ик вераськоды, нуналаз кык-куинь ужрад сэре тросгес луиз ке, секытгес йӧтоз пиналъёслы. Зэмзэ вераса, тани милям толалтэ тоже сменамы вал, «Вамыш» шуыса нимаське, вить нунал ӵоже, и сӥземын вал актёр мастерстволы. И милям ӧти вал егит артистъёсты, Щепкин нимо училищеез быдтэм артистъёсты, соос шуизы вал, вить нунал ӵоже ми номыр ум вуттэ. Но соос вить нунал ӵоже сомында вуттӥзы. Соин ик 10 нунал-а, 20 нунал-а, татын, малпасько, разницаез ӧвӧл, ми кык нунал ӵоже но вуттыны быгатӥськом кыӵе ке но йылпумъянъёсы. Но вот 10 нунал, мон малпамъя, со самой сыӵе туж оптимальной. Интыяз. Кызьы ведь тырмытӥд дырзэ, нуналлэсь дырзэ кызьы тырмытӥд, кыӵе ужрадъёс? Ужрадъёсмы мылкыдоесь, ваньзы быгатозы, лэсьтозы, бызьылозы. Кема аръёс ӵоже асьме доры та Шундыкаре вуыло вал Эстониысь но куноос, мукет улосвылъёсысь, али но соос вань, нош Эстониысь куноосын кусыпъёсмы ышизы-а? Яке сыӵе политика югдурен сыӵе кылдӥз-а? Яке коньдон ужпумъёсын? Соос зэм ик но берло дыре секытгес луиз уксёен, соослы, кызьы мон азьло валасько вал, висъяло нимысьтыз грант. Татчы лыктон понна кӧня ке но, шуом, суммазэ анай-атайёссы сёто вал. Туж умой отын милям эшмы вань, Керсти Сеппер, со сое ваньзэ радъя вал. И берло вакытэ вот соослэн секытгес югдурзы со грантъёсын луиз шуыса мон валай, и соос, жаляса верано, кыкетӥ арзэ тани вуыны уг быгато ни. А мукет улосъёсысь? Мон пиналъёс сярысь весь юаме потэ. Кӧня адямиез тодӥсько ведь Шундыкаре ветлэмъёсты, ваньмызлы ой кельшиз, ой кельшиз шуо. Вот мар тӥ лэсьтӥськоды, котькуд пиналлы зэмзэ но мед кельшоз шуыса, ведь кин ке синмаське, кин ке мар ке выльзэ тодэ, кин ке мар ке аслыз вот кыӵе ке удыс усьтэ, ведь. И луо-а, мӧзмыт тусын но бертӥсь кошкись пиналъёс та сменаысь? Малпасько, соос вань, вань сыӵе тани, одӥг дыре Вова Вахрушевез тодо дыр ваньмыз, солэн отрядаз вал кык нылъёс, кык близняшкаос соос вал, кыктоос. Соос вань сменаез бӧрдӥзы, вань сменаез бӧрдыса потӥзы, мӧзмыса. Пичиесь вал-а, мар-а? Ну, туж ик пичиесь но ини вал соос, вот сыӵе нырысьсэ лыктэмын, дорзылэсь мӧзмыса соос. Кыкназы ке но, кыкназы бӧрдыса потӥзы. Одӥгез бӧрсьы, мукетыз ни, мар-а. И собере вот берло нуналзэ, таре соос бӧрдо ини, Вова шуэ, нош ик бӧрдо ини на. Табере юаськом ни, мар бон бӧрдӥськод ни, таре пе тӥлесьтыд мӧзмыса бӧрдо ини, шуо ни соос. Тӥни сыӵе но югдуръёс луо. Вань, шуом, ӟучомемгес нылпиос, кудъёсыз, соос секытэн валаны кутско ке, тоже куд-ог дыръя мӧзмытгес луэ. Но сыӵе дыръя вот вожатыйлэн тужгес валтӥсь дыр татын ужпумез, соос медаз асьсэдэс тӧдьы куакаен кыӵе ке шӧдо шуыса, мултэсэн, огъя коллективе мед пырозы шуыса. Вот со понна но дышетон радъяськом, малпасько. Пӧрмытозы дыр. Жанналэн вань ни дыр кыӵе ке но секретной тӥрлыкъёсыз, мӧзмись пиналъёсты буйгатыны. Амалъёсыз. Вань, кылем арын но ужаммы вань, соосты всё равно огинэ ӧвӧл кельтоно, ӵошен ик возёно. Соос ӧй ӟуч ке но, соосты всё равно кутоно мероприятиосы но, мед быгатозы пичильтык ке но, маке но мед карозы шуыса, юрттозы шуыса, медам асьсэдыз малпалэ, ми огинын, ӟучесь шуыса, таосыз удмуртъёс шуыса. А кӧня пиналъёс ӟучомемысь удмурт кылазы берытскизы, тодэмея гинэ? Тани эстрада кырӟасьёс пӧлысь но троссэ тодӥсько. Ну, мукетъёсыз но, мукет удысъёсын асьсэды возьматӥсьёсыз но. Шундыкарын мон удмурт культурае, удмурт кылэ берытски шуэмзэс кылэме вань. Тазьы нимысьтыз лыдъям ӧвӧл но, малпасько, соос вань. Тани мон ачим но одӥг арзэ ужай 97-тӥ школаын, удмурт кылъя дышетӥсь луыса, отын, конечно, нылпиос ӟучесь, ӟучомемынэсь. И одӥгез нылашлэн анай-атайёсыз воксё кужмысь ик нылзэс уж лэсьтыса келязы Шундыкаре, со сюриз конкурс пыр, ужез ӟеч лэсьтэмын вал. Собере со копак удмуртлыке выйиз шуыны луоз, со тани кыкетӥ, куинь ар ветлӥз Шундыкаре, туэ со «Усточи кар» лагере мынӥз ини. Удмурт кылын вераське. Удмурт кылын вераськыны кутскиз, но со вераське вал, но туж возьдаське вал вераськыны. И вот берло «Вамыш» лагере но со вуылӥз, и вот зэмзэ сыӵе туж умой вераськыны кутскиз. Зэмзэ но со тани удмурт кылэз азинтонъя, удмурт кылэз яратон, пыӵатонъя тӥни та «Шундыкар» лагерь пичиослы туж трос сётэ. И тани асьмелэн тросэз кырӟасьёсмы но, куд-огез ведь шонер понгыль верасько вал удмурт кылын, а табере учке ай. Таня Ишматовамес ик басьтоно ке. Марина Галичина. А со урод вераське вал, со Алнашын будэмын ук. А Марина Галичанина? Марина Галичанина. Вераське вал. Тани Дима Корепанов шуиз, уг быгатӥськы, уг вераськиськы пе вал ӟуч кылын, удмурт кылын. И Шундыкарлы луыса быръиз сюрес. Света Ручкина. Света Ручкина озьы ик, тросэз, тросэз зэмзэ но тазьы Шундыкар пыр потыса, выльысь удмурт луизы. Озьыен, флаг тӥляд кияды, нош ик удмуртомытэ ӟучомыны кутскем быгатӥсь пиналъёсты. Карысь пиналъёсты, ӟучомемъёссэ, кылӥды вал, ӧдъяськоды вал нимысьтыз отряд карыны, бордады лякыны, басьтыны. Пӧрмиз-а, малпады-а со сярысь? Татын таиз пумысен трос малпаськонъёс вал, трос мынам но пушкам, шуом, шугъяськонъёсы. Но озьы ке но туннэ мон понна валтӥсез со вот со 10 отрядъёсты кельтыны, и мылкыдзы вань ке, соос быгато котькуд отрядэ ужзэс сётыса пыриськыны озьы ик сменае. Нимысьтыз висъятэк, шуом. Озьы, озьы. Ну, малпасько, таиз «Шундыкар» озьы ик шундыё ортчоз, чебер, шуныт мылкыдын, куазь шоры учкытэк, уг тодӥськы, кыӵе куазь луоз, но пиналъёслэн мылкыдъёссы, вожатыйёслэн быгатонлыкъёссы, ӧнерчиослэн тыршемзы одно ик та сменаез но туж пайдаё но тунсыко, нодлыко ортчытоз. Зэм но, тазьы ик азьланяз но емышъёсыз мед луозы, улонын но пиналъёс асьсэды возьматыны, шедьтыны мед быгатозы, удмурт луэмзэс мед шӧдозы, мед усьтозы. Нош мынам кылэме потэ на вал куноосмылэсь пиналъёслы, кудъёсыз тани чемоданъёссэс дасязы ни, ведь «Шундыкаре» мыныны, озьы ик анай-атайёслы кыӵе ке но сӥзёнъёстэс. Мед пӧрмоз шуыса ваньмыз, мар карыны кулэ соос? Мон сӥзьысал, дыр, котькудӥз та 10 нунал ӵоже ог 5 минут ке но ассэ шудоен лыдъяз ке, вот, зэмос сыӵе шудэн пачылмем, соку сменамы пӧрмоз кадь йӧтэ мыным. И дась луыны кулэ, дыр, о ведь, со астэ шудоен шӧдон понна. Озьы. Но одно ик, мон сменалэн кивалтӥсез бере, вань ужкагазъёссы, документъёссы. Сьӧразы луозы. Мон бен малпасько, выль вожатыйёсын мед мылкыдъёс озьы ик луозы шуыса, мед ужалозы трос, пиналъёссэс но мед яратозы, пиналъёс вожатыйёссэс мед яратозы, озьы ӵошен одӥг бадӟым шулдыр командаен мыном азьлань. Озьы ик азьланьтӥськом бадӟым сюрестэ. Воршуд ватосэз. Озьы ик шедьтом воршуд ватосэз, ваньмы ӵош шулдыръяськыса. Мед быдэсмозы та сӥзёнъёсты, туж бадӟым тау. Тау, нылъёс. «Шундыкар» зэмзэ но тросэзлы усьтӥз сюрес ас удыссэ шедьтонын. Тани эстрадаез ик басьтоно ке, кӧняез егит кырӟасьёсмы ортчизы «Шундыкар» пыр. Туннэ дэмласькомы татын ик будэм но кыдам нылашлэсь кырӟанзэ. Тулыс ӵукна ми сайкалом артэ, палэнтӥськоз турынзы но шобрет. Чус-чук каро веднась синуй-ватэ, шунды пыроз сюлэм ӧсъёсамы. Мон дышето тонэ яратыны, шумпотыны та улонлы. Мон дышето тонэ яратыны, мон дышето, мон дышето тонэ яратыны. Ми поръялом шудо инбаметӥ, усьтом мугоръёсмес ӧсъёсамы. Чертон азьын выдом ӵош кӧлыны. Мон дышето асме яратыны. Мон дышето тонэ яратыны, шумпотыны та улонлы. Мон дышето тонэ яратыны, мон дышето, мон дышето тонэ яратыны. сюрес вылын йыр омыло. Мон тодӥсько али, кылид ке монэз ик, тонэ котьку, котьку мон ярато. Мон дышето тонэ яратыны, шумпотыны та улонлы. Мон дышето тонэ яратыны, мон дышето, мон дышето тонэ яратыны. Мон дышето тонэ яратыны, шумпотыны та улонлы. Мон дышето тонэ яратыны, мон дышето, мон дышето тонэ яратыны. «Шундыкар» лагерьын егитъёс туэ но одно ик бадӟым саклык висъялозы физкультуралы. Физкультураез яратӥсьёс ӵапак туннэ ӧнер нуналзэс пусъё. Ӟечкыласько озьыен ваньзэсты мугорзэс кататӥсьёслы, физкультураен эшъяськыны сӥзисько. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь. Мон нош, Светлана Пикулева, сӥзисько ужасезлы та матысь шутэтскон нуналъёстэс туж ӟеч пайдаё ортчытыны. Нош кин отпускын, сӥзисько та ял карон минутъёстэс, шудо дыръёстэс туспуктэме одно ик кельтыны. Нош мон, Светлана Кибардина, сӥзисько шудбур но тазалык. Та кык кылъёслэн туж бадӟым кужымзы. Соослэн ваненызы улон котыр ласянь тунсыко усьтӥське. Ӟеч луэ.